Joseph, évêque, vous salue. Missolonghi n'est plus. À sa mort, il se lut. Il a fui la famine et son vénère rongeur, enveloppant les Turcs dans son malheur suprême. Formidable victime, il a mis elle-même la flamme à son bûcher vengeur. Voyant depuis 20 jours notre ville affamée, j'ai crié, venez tous, il est temps, peuple, armé. Dans le saint sacrifice, il faut nous dire adieu. Recevez de mes mains, à la table céleste, le seul aliment qui nous reste, le pain qui nourrit l'âme et la transforme en Dieu. Quelle communion, des mourants immobiles, cherchant l'hostie offerte à leurs lèvres débiles, des soldats défaillants, mais encore redoutés, des femmes, des vieillards, des vierges désolées, et sur le sein flétri des mères mutilées, des enfants de sang allaités. La nuit vint, on partit, mais les Turcs dans les ombres assiégèrent bientôt nos morts et nos décombres. Mon église s'ouvrit à leurs pas inquiets, sur un débris d'autel, leur dernière conquête, un sabre fit rouler ma tête. J'ignore qu'elle me frappa. Je priais. Frère, plaignez Mahmoud, né dans sa loi barbare. Des hommes et de Dieu, son pouvoir le sépare. Son aveugle regard ne s'ouvre pas au ciel. Sa couronne fatale est toujours chancelante, porte à chaque fleuron une tête sanglante. Et peut-être il n'est pas cruel. Le malheureux en proie aux terreurs implacables perd pour l'éternité ses jours irrévocables. Rien ne marque pour lui les matins et les soirs. Toujours l'ennui, semblable aux idoles qu'il dort, ses esclaves de loin l'adorent, et le fouet de ce pays règle leur encensoir. Mais pour vous, tout est joie, honneur, fête, victoire. Sur la terre vaincue, vous vaincrez dans l'histoire. Frères, Dieu vous bénit sur le sérail fumant. Vos gloires par la mort ne sont pas étouffées. Vos têtes, son tombeau, deviennent vos trophées. Vos débris sont un monument. Que l'apostat surtout vous envie. Anathème, aux chrétiens qui suit à l'eau sainte du baptême, sur le livre de vie en vain il fut compté. Nul ange ne l'attend dans les cieux nous sommes, et son nom, exécré des hommes, sera comme un poison des bouches rejetées. Et toi, chrétienne Europe, entends nos voix plaintives. Jadis, pour nous sauver, Saint-Louis vers nos rives eut de ses chevaliers guider l'arrière-ban. Choisis enfin, avant que ton Dieu ne se lève, de Jésus et d'Omar, de la croix et du glaive, de l'auréole et du turban.